Umi ngawe usaphila nje, ikhona injongo ngawe. Uba ngaba uThixo befuna ukukubulala, uba ibilixesha lakho lokufa, ngekudala ufile. Ngezinintsi iimeko ezikubuleleyo wafa. Uphila nje, ikhona injongo, noba ukweyiphini iminyaka, noba ungakanani nange-age. Haleluya. Sukunikezela emekweni, sukuvuma ngelife yakho, sukuzinikela ebuhlungwini nakwimeko ebuhlungu ikuswalowishe. Sukufa ungekafi. Kukho abantu abafileyo bengekafi. Hallelujah. Sukufa, don't die before your actual death. UThixo uyayazi into yoba why ugqitha kule meko ugqitha kuyo. Eminye imililo yobomi ayiyenzelwanga ukukubulala, yenzelwe ukukomeleza. Haleluya. Ezinye iingxaki ebomini uThixo uziyeke ngabom zikwehlele. Sukumphoxa uThixo uthi ngemeko ibingamini uba mawufe, usikufe wena. Never give up on God. There were moments ebomini bam apho ndandifila ingathi ndimele ukufa, and ndathi de ndiyithethe nangomlomo wam, ndithi hayi, mna andiboni ngathi ndimele uphila. Andazi mna uba ndiphilela ntoni, andazi mna ndingonjani kwiintanga zam. Iintanga zam ziyaqhubelelekeka, iintanga zam ziyaprosida, ziyasucceed ebomini, mna ndiboni iprogress, mna ndiboni into. Haleluya, ameni, haleluya. And I was tempted ngaloo maxesha into yoba ndingaske ndiphile anyhow, ndingaske ndenze nantoni endifuna uyenze ebomini. Hallelujah. Andazi intoni neyandisustainayo, but I've grown to learn into ethi nasebunzimeni ikhona igolide. Nasebumnyameni akhona amatye anika intlantsi ethi bukhona ubomi. Bukhona ubomi. Xa unojonga kakuhle nje apha ebomini, uyawufumana into yobana akukubanga oko, yazi. Akukubanga oko. Bantakwethu, akukubanga oko. Bazalwane, akukubanga oko. Akukubanga yonke imihla. Akukubanga yonke imihla. Sukuvuma uvumele the sorrow of the moment, the pain of the now, ikuginye, ikuswalowishe. Ameni. Do not allow it. Ukuphila komuntu lithemba nokholo. Hallelujah. Ukuphila komuntu emhlabeni lithemba. Ayiyo mali, ayiyo meko itheni, ukuphila komuntu lithemba nokholo. Ubeke kwaphela ithemba, buphelile ubomi. Sukulilahla ithemba. Sukulilahla ithemba. Amen. Amen. Sukunikezela ngawe. Haleluya. Amen. Bakhona abantu abathi apha endleleni yobomi, ngenxa yobunzima bendlela, banikezele kwimeko yobunzima bendlela, kuthi mhla sele kulungile bangabi namandla okuma ngexesha lokulunga, bangabi namandla okuma. Kuphethe kuba ngathi ubomi oko kwaba kubi, kanti no, bathe ngelaa xesha bekukubi badicida bona into yobana asawuphinda siye ndawo, sawuphelela xa sele bufika ubumnandi, abasenamandla okuphakama, okanye kufika inkuthazo, abasenamandla okuma bakhuthale, because bazixelela into yobana ubunzima mabubaginye. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Kuthiwa kwiintombi ezilishumi, ezintlanu yayizizilumko, ezintlanu yayiziziyatha. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Five were wise and five were foolish, and the wise ones bathe ngexesha bebenakho ngalo baqokelela ioli, Nkosi yam. bayigcina, My Jesus. ngoba bengazi uba umyeni ababemlindile uyawufika ngaliphini ixesha, but baba neoli eyaneleyo, baqokelela i-oil so much ukuze bakwazi uba ibasustaine. For ixesha abangalaziyo. Amen. Kuthiwa ezi ntombi zaziziziyatha zathabatha ioli ezazinakho ukuyithabatha nje kuphela. Lahamba ixesha, yaphela ioli kwiintombi ezaziziziyatha, engekafiki phofu umyeni olindelweyo. Nkosi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Take strength from your happy moments. Take strength from your powerful moments with God. Amen. Thatha amandla kwelaa xesha uThixo ebenawe ngalo, yam. uwagcinele eli xesha lobunzima. Uthi ngexesha Nkosi yam. elinzima, My uthi, Jesus. "Ndiyamazi uThixo Hallelujah. owandithwalayo." Hallelujah. Kwakungemnandi, Hallelujah. akungamandla am, kodwa ndizibone ndiwela kumaxesha agqithileyo, nakweli ndizawuwela, Hallelujah. nalapha ndizawudlula. Thatha amandla nakubantu abakhe bancedwa nguThixo phambi kwakho. Hallelujah. Uthi xa wakwazi ukwenzela ubani inceba, uyawundikhetha ngoba nditheni na mna? Ngoba lithi izwi lakhe akangomkhethi wakusobantu. Draw strength from the great moments noThixo. Count your blessings. Hallelujah. Hlala phantsi ngenye imini ukhe ubale apha ebubini nasentlungwini, ubale izinto ezintle uThixo akwenzele zona. Hallelujah. Uthi, "Oh Nkosi, kodwa wake waba nam, Yes, my God. wake wandithwala, wake wandigcina. Khawujonge umntu endinguye namhlanje. Ndandinjani ngalaa minyaka? Ndandiphi kunyaka othile? Kodwa jonga namhlanje ndinjani." Learn to count your blessings. Ingxaki yethu esidiscourageayo, mama uDlix, asikwazi ukubala iintsikelelo zethu. Nkosi yam. Omnye umntu ugqitha engenazingalo, egqitha umntu ongqibayo, ocelayo. Xa emjonga lo mntu ucelayo, akanazinga, uneengalo, unemilenze, ewe yona ishwabene, mhlawumbi akakwazi uhamba kakuhle, but lo ugqithayo akanazingalo. Haleluya. And lo uhleli phantsi unazo iingalo, ucela into kulo ungenazingalo Nkosi yam. ugqithayo. Bantakwethu, khawuthi naxa ubujonga ubomi, ukucomparisha into yoba bangapha abalala ezikholbhethini zaseKomani ngobusika buka-2024, bangapha abantu abalala kwiicolbert zaseKomani, mna I still have a roof over my head. Amen. Nkosi yam. Khawubale mhlawumbi nakwintanga zakho. Uyabona, kumaxesha kudala mna ndandibala iintanga zam ezi-successful, ndithi oobani bandogqitha, ndide ndibabize ngamagama ndindandifunda nabo, ndithi oVuyani Tokwana banemizi emikhulu, bavuse amakhaya abo. Jonga mna ndiphi nobomi. Haleluya, haleluya. Amen. Ameni. Mna namhlanje ndifunde into yoba mandibala abanye abalimeleyo, ndithi bangaphi na, Nkosi yam.